Recently, there was a video circulating on social media of a woman in Gqeberha Clinic telling people inside the clinic that they cannot arrive at the clinic at noon and expect help. I think it's not a bad idea because there's a lot of our old people that get sick, that doesn't get help from other people or anything. So if the clinic stays open during the night, I think it will be a good thing, especially for our old people. Yawufana athi amaxesha amaninzi indaba edibene nokugula usiya kwindawo njenge-clinic imitholampilo like ziba emergency bazi-emergency sometimes be-urgent be-something that is accidental or something, then you'll find ukuthi bana ngoku if uzolinda i-ambulance cases ezininzi you'll find ambulance ayifiki ethile kude kwenzeke i-further monakalo mhlawumbe emntwini benalo ngxaka nayo. But if i-clinic ivulile then it will be easy ubalekisa umntana e-clinic quickly mhlawumbe ubona umntana nanku ethini umuntu exhuzula okanye umntana nanku evukwa yinto something easy ukuba umranisele quickly e-clinic noba ngabanayo ixesha. Although some people say this could help the community, others say more healthcare workers will need to be hired. Ingenzeka because ugovernment ubunoqesha inesi ezininzi aloko naye makavula izithuba zenesi because bakhona nesi abafundileyo abahleli nento zabo phaya emakwazo. So at least ugovernment makavule ipoyotiti yenesi baqeshwe. Aphi izawubetha kona kwi-clinics ezininzi abaqeshwa bambalwa. There are times xa ufika eklinikhi kuthiwe istaff sincinci asikho abantu abaninzi mabajikwe. If i-EFF ingaqala iconsiderishe ukuqesha more ngaphakathi ezi-clinics, I think yinto entle kakhulu lebeza nayo. Gqeberha residents agree with the EFF that clinic operating hours are not enough. They say it would be better if they were extended. Usigezelela abazali bethu kwagqirha bazipatient bafuna uncedo wena yabagezela ngikho ubuyinisa njani nyana bada umdala umakhulu kunawo bawungamgezela umakhulu kunawo kuyakhalwa ngawe mams, kuyakhalwa ngawe angikali ukuze abadivele one akho di wrong andisa ngawo ngandise ngeza ngongoma sabe phela kwento engayoyikiyo bize namapolisi yakhalwa ngawe xa ugezela abantu abadala irongo into oyenzayo. Now is taking my photo, is visualizing me. There's a woman who came now. She wanted a number. She said she's sick. The Department of Health spokesperson in the Eastern Cape asked for the video but became unreachable afterward. In other news, the Motherwell Healthcare Centre started operating today after it was temporarily closed following a burglary last Friday. For Mpumagaba TV News, I'm Sisipho Mtiki in Gqeberha.